lapu atum pavirdetlo, lapente ijon joni dolang, lake risomar akorjang atum chepet lamlamdet. Bang atum lake longji ke chepet haihedet ke. Lake kechepet nangne pen abisi chepet amat chepet lamlamdet. Jasemet ke risomar akorjang atum chepet lamlamdet amat laso api abang ke dak amatsi jutkoklo, avelo. Lasi Karbi Anglong ke corona api avelo. Chepet lamlamdet, sak lamlamdet, jun lamlamdet amat avelo. Lasi nelitum aseng pen ateng ke chepet long ma pu anta kamatha. Hor ta jun long ma pusi kamatha. Ni isi dei theklong theklong ekdom ho. Non alam hedi la, kopine nia Miss Karbi Anglong ta ho. Miss Baithalangso ta ho, kachepate do. Amat osomar atum kedam amokha la, so arloso atum he. Pu ma chihili laplo. Tengkai ba lo. Kedam atum style pilo chinilo nanglangle ho. Kaching kita aphrang aphrang ke, kedam ko, nalo oi. Ga tu dukan nangji, tenang ke. Neta shampoo nang longji pu. Manu so kali, kevang se style black pu. He. Shampoo nang nangji pu. Tenang ke. Neta. Ala puching juga na de happy pala. Tengkai ba lo. Style ho yang ko. Kedam ta ke. Ai, de, mo anto na anto sampar hai. Hapsi pa hai ta. Longji nang hai ma ba bang ma bola. Tengkai ba lo. Anke, non lama selfie di tadi ndak kami. Oi, anak narji ke mele ko bisa antu le. Antur ke binang melo ke, kime sen le, kita ke la poho. Ma aron lo ma selfie kita ke antur. Coba lang ha, antur mana lagi tu. Bike ke bin thip lo. He bike ke 1 lakh pen kepar anam a-bike lo pulo tangte a-seat ta nangbibomlo. Aphi ta charlengbom, a-seat ta bibom-i ke. Kalima. Kesolai abang hadak si do-i, kachethapdun abang dak nangji. A-bike kevek abang juda, kachethapdun abang dak. Lake apo pai dun ta nangpipe de areng si keso thuji. Upai ave, aru chelang selet sitame upai avelo lake. Adi kedok begi. Lasi non along na, la boyfriend, girlfriend, batum kachethong do, pulo tangte, tujai pen. Dak Dumphreng ana, dak Umtik gari paprap, kedam kevang, batahini ta, ningjedok dei. Salam, bom bom oil ni jo chuki. Di, pakai ni, di. Bom oil ni pakai, pakai pen ni. Bom oil tampi, itum ining kachidok dak Baithalangso along. Pakai pen ni. Itum ining kachidok dak Baithalangso along. Ya, ya, ya. Kalima. Angkat di keke. Ha. Umami liha. Itu gambar lo namtik lagi. Gambar meli ka lum itu gambar hai lo namtik lagi. Kali kita beli. Ha? Kosari dialogue ba. এতিয়া? অ, এতিয়া। এতিয়া আমাৰ প্ৰগ্ৰামত মহেশ সৰকাৰ আছে। Kosari dialogue. কোনো ভাত খা নহ'ব। এই থোচা ঘৰমা, খোৱা বুলি জংঘল মানুহ। এই মানুহটো মানে মাথাত থাক লাগে। ৰাতি হ'লে পুৰা চলাৰ নিচিনা চিলিকি থাকে। মানে মই যেনেকা হ'লে চৰকাৰ কাম কৰিম। চিন্তা নকৰিবি। কি? তুই প্ৰমোদ। Neke achar pen nane khel sapo. Anta neke photo along ke lang ta khel, bang kering si mere. Hey! doma ave ma ko. Doma ave ma. Lorleng nangji bong pharo. Oi, chor nang ka. Mapelo? Mapelo? Nema. Oh. Arni kam e pino ko netum si kebak atum lo pini ke. Rongker pen ma. Ha? Rongker pen ma. Rongker pen lo netum si kebak le pini ke. Weh, la thirthepin le ko. Ne, thirthe karon adap pen keklem kedam kelak lo, anke bak bom, bak bom lo. Chetang de mo pon itum chepong che. Damura, damura, angke long delo. Lahenlo sarpimar atum chephong sai te lo oi tang tip. Sarpimar a-line ke bak si un-elo ti pohok lok be. Lake ba aphan ta lata puji ahem nangtunu dot lang. Lake pisa. Lake nang. Lahenlo sarpimar a-line bak ramote ke bom ye thon bon tan bo pachesrai de. Nere lo. Thekser le ko nangdi. Thek te. Ne lason kedun ong si kethek nai abang. Netum ahem, netum arong arong ke de pene ke ning aphu lo unit ko. Aphu ke nang he. Aniyom karkli nangji, anijom ta chinine ti. Ne he chora chodun, charli cha charlidun, thek ra thek ne. Oh, chenam ta ne arvi la nang la, ne ke thek pulote. Naribo. Ne ke ne chodun ne ki. Aphrangsi ke ne han lang alang ko-an do ave ma sob nojor pada. Arju inang la yu. Chipindak oh. Chipindak mane ke chodun ling mang la thekthek ude masi thek la. Anke ke kom mang ke thek ke ne yu. Kita chenam ta nang si patang thek mande. Ok chodet pen ghonta isi ta avela. Kopusi ke thekthek det pino. To patang thek, to rat anu patang thek nang an ke thek pulote. Patang jo. Oh, kita. Yo, hi, he, ha, hi, he. Pilo ma ko? Jo, hi, so. Dunde pin lang ke lake. Kurusar atum along chelangdun lo ko bang si kethek lahai de. Alam ke paklang dak te an amonit arat ke-ong ke nangkethekdun lam pu. Lahai ke risk do. Kurusar atum chini, lapen ne chini. Ningje dak nangji, ningje dak nangne, lahai aketam, lahai ahormu do. Lake netum si chinilo. Ne, to, no, to, to. Tai si bilang le cho. Choklo nang se patam nang to thik lo. Se amen buthan de. Amen bilang ma tu. Ketam ne ke ek number ne si amen lo thekthek det. Muthe ne ne arta komlang si ne ini dunde pujo. Kethek ke arta la nang mil kita puthai na. Upo di ko, kethek alam si, ne ke nangphan nangthanlo, muthe ne arta komlang si arti dunde pujo. Pede ne ke bungrup abang lo. Malu mala bungrup kamari, wan hor beng ne ke bungrup. Kurusar atum ke bohin ta bungrup. Kurusar atum ke joki pota bungrup. Sob bungrup. Kecho aphan bungrup le chok-er na. Kecho le bungrup te amen ta bungrup do. Amen putha pulo. Amen. Si amen. Si amen. Pini Rongker si amen. Acha, lalo. Oi puthe. Anke? Avelo. Ekta pen ma. Ekta kali, ne korte komek le si la anak long chok. Langtha komari ekta vet ta ho si nangta. Korte komek si long chok, idu di jitang ti he. Chenam ta nang upen, narta avelang begitu bom. Narta do nang thek-o, nang narta avelang thek-o. Mane patam longlelang. Chenam ta nang narta nang thang to. Nang. Nang lang nang klik lang chulo. Ling lang chu mane lake arta alam lo ko, arta ling si pocket ta jiphui ke mala, dak ke jiphu pen nang chinine ma nang. Dak ke jiphu an ke arta kom, ta kom. Ari asek sek kethe atum lo pu nang chinine. Mane nang resek the-o lo. Minimum si kom atum ke dak jiphu pen nangpo. Non nang lang rai no jo, ta teng pute ni. Ko-an puji nang nang ning mathatha. Ne arta si nang pu thegi, ahisap ke dopik amonit ke. To, chethan nang, nang arta chethan to. 15 avelo. Ningkan 15, sarpi atum chinine dei, ningkan 15 dei. Anak kesar kan enda ningkan 15 betul. Ne maha kethek ke, ne puchor jai hut. Nang hisap dei do. Ne pu kan ke nang chor be. Sita ne pai si nang thanlo, nang maha kethek ke nang ne puchor jai hut ke te hisap dei lo. Ako ko, netum ke lahai ya tarik adin avelo la ne puchor jai pen sita hisap. Mane ke sok e ho, mane ke ne puchor jai ho, ne pai ke adap ne puchor dunlo, arni samne mahang thekpik. Anak ke joi thulang ne ke. So ningkan ne puchor nong chom na ho, chor jai lo pai. Aningkanvang chor lo ho men pugi.